Ahi thaka General Election Lok Sabha 2024 nimite National Democratic Alliance pra taikhan laga campaign Nagaland te lobole April 13 te schedule kuri kena ase. Kote BJP National President JP Nadda pra Nagaland te ahi kena public rally te address kuribole ase. Ekta press release hisab te rally tu Agri Expo Chumukedima Nagaland te lobole set ase. Aro JP Nadda ahibole rukhia homoi ekta emergency meeting bi kali Thursday te loise State BJP President Benjamin Yepthomi laga ghor Thaigu Village, Dimapur te. Itia etu rally lobole laga preparation opor te reporter Adona ground report dibole jai kena ase. Itia tai logot pra janibo. Acha Adona, apni itia ground report te jai kena ase, etu NDA pra tahan laga campaign shuru hoina jabole ase. To itia tate ground te preparation khan overall kina set up hoi kena ase? Adona. Acha, thik ase, Naomi, itia moi Agri Expo Chumukedima te aina ase, yate itu ground te hi khali itu PDA consensus candidate Dr. Chumben Murry ke support kuri dibo nimite, age te apni koa nisna national itu president, BJP laga national president JP Nadda ahi kena yate tahan itu ekta dangor rally kuribole ase. To apni khan itia moi la piche te bi dikhibo paribo, itia stage khan bi set up kuri kena, tahan itu ekta dangor kali sobse dangor rally hi koi dibo. Itia tahan itu PDA consensus candidate declare kuri kena itu campaign bi launch kuri kena aha piche te kali itu JP Nadda ahi kena itu sob other political parties aro chief minister, deputy chief minister khan bi ahi kena itu kali kotha kuribole ase. Preparation tu itia bhal pra jai ase. Almost tahan itu stage bi khotom hobole laga itia kuri kena ase aro mohan itia yate ahi kena exactly number kiman expect nahoile bi public khan ke kiman expect tahan itu ahibole expectation kuri ase. Itia mohan enia huda hudi kura hisab te itia tahan itu stage khan, chair khan set up kura hisab te more than 5000 opor itu public khan itu tahan expect kuri ase. To mohan jana nisna this time opposition less government ase, to itu pra bi bishi hobole laga chances bi bishi ase, kile mane National President JP Nadda ekla nohoi kena alag political parties aro sob itu atta political party leaders khan bi ahi kena itu tahan itu kali itu lobole laga ase. To preparation tu koise koile bhal pra hi jai ase aro mohan jani paise kali laga program schedule hisab te Chief Minister Neiphiu Rio bi aro Deputy Chief Minister bishi list banai na ase, itu tahan kotha kuri laga aro mohan cameraman ke alop dikhai dibole itu overall itu preparation la alop dikhai dibole koi dibo. Cameraman, itu kunba party workers khan bi itia ahi punchi kena tahan itu flag khan bi banner khan bi lagabole tahan itia ready kuri kena ase. To itu stage laga set up kurise koile mohan itu last year hoile bi India President, I mean, sorry, Prime Minister Narendra Modi bi last year itu general election age te yate same spot Agri Expo ground te ahi kena yate bi rally kurise. To itu preparation laga saise koile, itu tent khan bi set up kuri kena thaka laga hisab te jua sal laga pra bi this time, jua sal aro this time laga bi eki itu preparation khan hoile bi itu vote, public khan ahi kena gather kuri laga number tu jua sal pra bi this time laga bi iman choto nohobo. To mohan ine huna hisab te this time itu kali ahibole la, kali itu campaign rally thakibole laga tu PDA itu joint campaign kuri kena aha laga bi one of the biggest itu campaign hobole laga itu mohan huni pai ase. To program hisab te tu bishi itu other political parties noina include kuri kena tahan laga itu national spokesperson Nalin Kohli bi kotha kuribole ase. Eneka hoina preparation tu itia tak tu bhal pra hi chulai kena jai ase, Naomi. Okay, Adona, to etia star campaigners JP Nadda ahibole ase etu la campaign te. To tai la itinerary nohoile bi tate security arrangements khan bi kinika rakhina jai ase? Are, jua kali tahan pra itu tahan laga schedule dia hisab te tu security khan bi bishi tight hobole laga ase aro finalize hua nai koise. Itia tahan itu kunba tahan la political parties aro national political parties khan logote bi itu ekta final program bi itia mohan hunia hisab te final program bi itia tu hua nai koise, kintu mohan jua kali pra mohan ekta information tahan itu khuri dia laga hisab te tu JP Nadda tu ahi kena yate ahi kena itu rally khotom hua piche te Chief Minister, Nagaland Chief Minister aro NDPP laga itu president khan logo, minister khan logo te bi tahan itu Natou Resort te jai kena aro ekta separate meeting, short meeting thakibole laga bi moikhan huni pai ase. Aro etu opor te hoile bi taikhan laga BJP legislators, ministers aro etu state party workers khan logote bi mili kena etu meeting lobole laga koi ase. Kintu kenika hobo, time hisab te taikhan itinerary, program schedule dia hisab te kali 11 AM pra yate Agri Expo etu campaign rally etu shuru kuribole ase. To kenika hobo taikhan etu final, itya final tu moikhan pa nai, kintu taikhan program schedule hisab te hi etu koi dia laga ase, Naomi. Acha, Adona tu, last week April 5 pra PDA tu tahan laga campaign tu shuru kurina ahina moikhan dikhi pai ase. To itya apni khan bi ground report te jai kena eman etu khan cover kurina ahi ase. To itya tak mahol tu overall sa laga hisab te, manu khan laga voice khan nohoile bi etu overall tu kenika jai na ase? Acha, itu ekta overall mahol koise koile to hoi. This time itu MP Lok Sabha election nimite tu ekta differences moikhan dikhibole para laga tu. This time first time Nagaland te 60 MLA, 60 legislators itu PDA consensus candidate ke support kuribo koi kena tahan itu fasla loa piche te itya NDPP laga side nohoile bi itu PDA laga side phale pra tu ekta dangor confidence, tahan itu full majority confidence tu ekta moikhan dikhibo pari ase. Kile mane tahan itu campaign launch kura piche te alag alag political parties khan hoile bi tahan laga itu support dibole laga itu tahan decision loa piche te campaign tu itya alag alag district te star campaigners khan nijor nijor la legislatures aro mili kena, sob mili kena itu campaign ja hisab te tu mohol hisab te itya NDPP khan itu Doctor Chumben Murry, PDA consensus candidate laga hi tahan itu sob political parties beside Congress party khan, beside Congress party alag khan tu tahan la ekta confident this time Chumben Murry jitibole la ase, jitile bi tahan ekta dangor different percentage margin pai kena hi jitibole laga itu ekta PDA la side phale pra tu itu ekta confidence loi kena tahan itya grassroot level te hoile bi public khan ke bi itu laga kotha hi loi kena itya campaign tu shuru kurina ahi ase. On the other side, Congress khan hoile bi tahan laga confident bi komjor ase laga bi nohoi, tahan bi para tak nijor nijor laga itu campaign alag alag district te campaign kuri kena tahan bi jai ase. To itya itu haribo jitibo laga kotha tu itya tu kobo naparibo, time ahile 19 April te itu vote dia piche te janibo. Kintu mohol tu PDA la side phale pra bi aro Congress laga side phale pra bi para tak tahan la para tak ki ki kuribole campaign kuri ase, ki kuri kena jai ase, itya tak tu dikhibo pari ase. Kintu ekta ine ground reality ami khan itu jitibo, itu jitibo laga kotha tu nai, hoile bi social media laga comment sa hisab te tu Congress khan he itya leading, comment section te Congress khan he leading kuri kena jai ase. Itu social media laga koa ase de, hoile bi itu ground work khan tu moikhan jana nisna 60 legislatures opposition less government kuri kena ahai na ekta Doctor Chumben Murry ke sob manu support kuribo koa laga tu ekta PDA la side phale pra, NDPP la side phale pra ekta confidence tu ground work laga hi koise koile tate he, tate phale bi tahan itu ekta confidence tu, confidence level tu tahan he bishi alop tu bishi hua nisna he dikhi pai ase. Sabo tinta duita candidate ekla nohoi, independent candidate bi ase. Ajikali itya tu, itya tak to moikhan independent candidate alag alag district te jai kena itu campaign hoile bi kura laga tu moi khan tu itya tak tu huni pa nai. Hoi, tai bi ground work tu kuri thakibo hoile bi itya Congress aro NDPP candidate itu Doctor Chumben Murry laga opor te hi campaign tu jor alag nijor nijor laga constituency, town, village te itya tu itu he jai ase. Mahol tu itya gorom tu 8 days, 8 days he bachi na ase, to mahol tu para tak tahan bi nijor nijor level te ki paribole ase, itu campaign tu jai ase. Itu he koi dibo paribo itya tak tu. Acha, Adona, ekta moikhan updates khan saishe koile tu Congress khan tu tahan laga manifesto khan hoile bi April 5 pra tahan manifesto khan ulai dishe. To kali hoile bi etu campaign te major developments nohoile bi enia eku latest updates khan dibole laga bhabna eku enia update khan pai kena ase na nai? Mane, Nomi, apni kali laga rally campaign te? Yes. Yes. Ekbar, Naomi, ekbar koi dibo aro. Acha, mohan saishe koile Congress khan toh tahan laga manifesto toh April 5 te para olai dishe. To etu NDA khan bi, etu BJP, NDPP party tahan bi milai kena etia kali campaign lobole ase. To tate manifesto nohoile bi major developments eku release kuribole la enia eku update etia tak pai kena ase na nai? Acha, itu laga tu moi etia tak tu, etia itu ta la manifesto kali release kuribo, eneka laga tu eku etia tak tu moi khobor pa nai. Kintu etia kali itu yate Agri Expo te rally kuribo la tu kali pra shuru hola nohoi. Itu apni ke age te koa nisna NDPP khan tu poila pra, PDA khan tu poila pra itu ta la campaign tu launch kuri kena ki major development kuribole laga ase, ki napunche, itu laga hi takan campaign kuri kena ala ase. To age te mohan itu alag alag campaign kuri kena mohan itu jana la hisab te tu itu consensus candidate Doctor Chumben Murry itu tai tu bar bar koi ase, tai ke judi elect kuri kena Delhi te pataise koile tai Naga manu laga awaz ki punche, ki lage, itu uthai kena he tai parliament te bi kotha kuribo laga itu koi kena ahi ase. To hoi, manifesto te tu alag alag list banai kena itu takan itu officially declare kuribo, kintu etia tak tu mohan itu declare kuribo la tu huna nai. Hoile bi itu campaign takan itu PDA khan, NDPP hobi, BJP hobi, alag political parties hoile bi takan itu kotha kuri kena aha la tu main tu takan la main focus tu peace, development aro Nagaland te ekta major prosperity anibole laga he, takan itu unity anibole laga he tate focus kuri kena ahi ase. Kile mane etia yate Nagaland te mohan itu poila bishi sal itu Naga political issue bi itu resolve nahoi kena aha laga opor te bi takan itu focus kuri kena this time PDA, NDPP khan hoile bi itu Naga political issue laga opor te bi itu takan itu kotha kuribole laga para tak jaldi resolve kuri kena peace, unity aro major development anibole laga hi itu takan focus kuri kena ahi ase. To icha ase maybe 1-2 days piche te takan itu PDA khan, NDPP khan bi takan laga manifesto tu release kuribola. Kintu etia tak tu kali ahibole din te itu manifesto release kuribola tu eku mohan itu etia tak tu eku final khobor tu eku pa nai. Okay, Adona, thank you so much mohan ke join kurina etu updates khan dia karne. To mohan etia dikhia nishina NDA government to tahan laga campaign kali Agri Expo Chumukedima te April 13 te lobole set hoi kena ase. Gute BJP laga president JP Nadda pra ahi kena etu public rally te address kuribole ase.